Guys, tama na ako. Lala. Tama. Diba? Ready! Alam ko yan! Alam ko yan! Toge. Next. Lumpia. Ordinary. Tama ako. Ano yun? Barbie. Barbie lang. Choco stick. Mali. Yung zebra. Ano? Choco stick. Choco. Layo. Ano yun? Yum. Ay! Wow. Ayan yung ano eh. Kakain ko yun pero di ko alam. Ako na. Gatas. Hindi ko kasi ano. Cow milk. Milk. Crunchy milk. Richie. Ay! Ano to? Ano? Hindi! Clover. Ano to? Di ba nakaka... Potato. Sweet corn. I don't know. Sabihin ko na yung sagot niya mamaya. Next. Ano? Kilati dita yan. Kilati dita yan. Mik. Alam ko yan. Layo ba yan? Ay, layo. Yung ano? Kinakain na tatay ko yan. Yung ano? Yung taksa na Mali. I love you guys. Tama na ako. Lala. Tama. Ayan. Mas malo. Yung brand. Mali. Ano? Ewan ko. Hindi ko sinasagot yung brand eh. Oo lang. Takay Jean. Wala. Wiggles. Nakalimutan ko pangalan eh. Mr. Yema? Kasi ano ba yung Mr. Yema? Di ba parang Mr. Yema? Yema. Ano yun? Mais? Tama. Bubble Joe. Bubble gum nakalagay ba? Overflow. Parang bubble. Pa-over. Honey ulit. Hindi. Honey milk. Hindi. Honey bee. No. Choknut. Yung to. Nut, kala ko po. Nut. Istiko. Mali. Ano? Istiko na ube. Hindi. Ube stiko. Hindi. Yung ano yung brand yan? Ay, alam ko yan. Mali. Mali pronounce nyo. Ano? Basta ayoko ng super stick. Yes. Pinakain ko yung pink plum. Platops. Mali. Alam yan. Star. Licor. Yun yun. Peach chocolate. Chocolate. Asa taas yung isa? Curls. Asa taas yung isa? Nandun yun eh. Sinabi niya. Ano ba yan? Curly top. Tama. Hindi ko alam yun. Hindi ko alam yun. Bayaw ko. Monay. Bayaw ko. Yun yung bayaw ko. Tawa mo. Ulo. Di ba siya makita ang labo eh? Alam ko yan. Kakamba na po. Ano ang prutas yan? Blueberries yan eh. Blueberries na tinapay. Blueberries na tinapay. Blueberries? Berries. Blue. Tatakas muna. Blue crackers. Mali. Oh, fruities lang yan, di ba? Blueberries yan. Blue. Ayun na pala eh. Ano pa naman yun? Next. Ay, Meatloaf. kamote. Meatloaf yan. Ube. Obe. Ay, Mikmik. Bayan. Sagot ko nini. Ano to? Ayun o. Nakano. Magic Chew. Huh? Magic Chew. Magic yan. Magic Chew yan. Utak niyo talaga. Maanghang lang yan. Dynamite. Oh. Maasim yun. Pintura yun eh, yung sa pintura. Mali.
Yung maasim. Maasim na pinto. Alam ko yan. Ayun! Ang Lesbiana. Super Maasim. Gumball. Gumball! Gumball. Ay, alam ko yan. Yung ano. Uy, wala na ako. Yaki. Ito. What is Coffee. that? Light. I don't know because... Oh! Saan ba yan? Baby wipes. Baby Oh, baby wipes. Baby wipes! Sunflower seeds. What's that? Mane. Mr. Sid. Big Buto boy. ng pakwan. Big boy. Big boy. Malt Ritz. Siya. Milo Cane. Mali. Hindi daw sasabi sila sa... Yung ano na kung ano sila. Last. Boy boy. Ovaltine. Ovaltine. Parang ayun. Makikita ko Stick. yung... Ay! Na maliit. Chocolate stick. Ano, ayun lang. Ay, alam ko yun. Choco stick. Ito. May garbage ko yung pastor namin. Nakakalito ko kayo. Hindi ko lang po alam. Tutulong Ito lang po ah, ako. pretzel. Uy, mamigay ka naman ng sagot, boy. Wow. Ay! Alam ko yan! Barbecue. Banana cube. Barbecue. Go. Ano ba yan? Alam ko ba alam nyo? Piwi. Sila yung lang nakakain dito. Uy, yun.